Rov kiag no na. Seb pom nkaus li cas na. Nws ntsia ntxhiab txawv nws paub kawg. Ob tug no nrau na npaj no. Hlua luv dhau os. Nrau kiag ob yauj. Xov ceev tiag tiag lawm. Ua kub kawg thiab lawm. Ib yam nkaus ntag. Phim tiag tiag. Ua kub kawg tab sis nta zog. Paub ntag. Nqa kiag me me tawv. Nqa deb deb xwb. Xuab li no thiaj txawj lawm. Tsis txawj xwb na yog. Txhob thau, thau lawm tej ces mag na. Kuv tuaj zaj saud ces koj yuav mag. Tus hlub ces yuav los tam no ces nrau npaj no thiaj haib xwb. Yog. Yeej, yus tus tau piam tau txhib ne. Lub no yog nkaus mas. Qhov nrau xwb nws siab tsis tshua tau tus xwb nws tseem muaj tso. Thiab cov yam, koj ntsia nrau ua yeej ib ob faib me nws nrau txawv no thiab. Koj ntsia tus nyuj tseem muaj tso tshiab tshiab cawv. Nws xav ua tiam sis nws muaj tso ntshai cawv. Nws tsis tau muaj lub uas tas nrho zog raug tsis raug kav liam. Txhob yawm lub ko, yawm lub ko ces tsis tau ntag hos yawm. Noj ces lub ko xwb no. Yawm nram liaj lauj. Yawm lub no los. Yawm tseem ua nws tsis nyiam tiag. Ntxuav dej tib si los.